O au sa u whanau I Amerika Samoa. O matua e mai mei I Samoa Sasai. Lua ia nuu Fa'asamoa. Le nuu tau Amerika Samoa. Le nuu o upolu. O Amerika Samoa. Lalu le vainga sike kele o Amerika. O la uola tuptua be Samoa. Na o iloa ele tau o ainga. Na o iloa ele tau o le tausio palainga lo tato tamawhanlangi. Na o loa ele tau o le alu le loku. Na o loa ele tau o le ao ao. Na o loa ele tau o le alu le aonga. Sa tuptua sa inga malosi. Sa inga malosi tunu le kālesia. Ai eskere sa lopa io sangatai. So tuptua I le tele lava o ainga. Ia o tausonga. Ia mese lava. Ia uso o lo tina. Ia maritongani o lo tina. Na whanau I Amerika Samoa. O la tuptua a toa le luas fulo tausanga. O saulo ni Amerika. Ia. Na o sa ilunga I North Dakota. O le langa I Samoa. O le manai ia le tele o fungala au ese I mese lava o le olanga e whaingofie lava. A le mauolo a inga, o lo ia kalo, o lo ia whai, o lo ia tele o mea ai mawhaina le apai. O le mea lava o te whiwhia lava I Samoa, o le olo whiwhia o tangata. Na o longa ai, e tusa pala ale mativa lo a inga, tusa pole ale whinga tā le olanga, a e whiwhia, mawhaina whawhaingofie na lo o langa. I le temina o malanga mai ni Amerika lo a whamira se fulu. Sa vai le eseesega o le olanga o Samoa ma le olanga o Amerika. O Amerika, tele lava ia tūlanga, tele lava mea mawhaina, e ta tauna e whai e mawhaina e o lai. E ta tauna e whainga ruenga, to tongi pile o lo fale, to tongi pile o lo telefoni, to tongi e lo waonga. Tele lava mea lo I tupe, e ta tau lava nea whainga ruenga. O Samoa, a lea sau telefoni, ia, e te fia lava, a lea se TV alo ai, e maua lava fia ona, o lo I tangata I au tawhau wa tau whale te aru tawhau, te ala le tai au, whaiwhi au lo whapena, whatunina lo e o mātu e te oi, ia, o ma whaiwhi au na, I ne whatawhara whao maupo, tele lava me mwhina, te au, e o whai I le tau o Samoa, o le matanga o fia, ane Amerika, tele lava tūlanga e tauna whamatala e lo whai ai, I le aonga, to anga e whaingaruenga, a e le whaingaruenga, ia, I le whase tupe to tongi e lo whale, ia, e le whase au whale, ia te nofo fwoi fafu, ia au Samoa, a le e se tupe to tongi e lo whale, a pēmara kouila, ia, e le se a whaine e te nofo fwoi fafu, te mawhaifoine I tangata o lo nuu, e mawhaifoine o te ate, o ia, mese lo ainga, a le whase me ai e to ainga, ia, e tangata whaapena, na hotu e watumia ai whaswane te lo ainga. Ona o le vainga whale ainga, vainga whale tangata, ia, e whai whaswane leisi. O le atunga Fa'asamoa, ia mawhaina whaswane leisi, a vai atu wapa uso, ia te ratu whatu ilunga, ia ona Amerika, ai watu wapa uro uso, ia te latu ai pasila uso ngai pa uilana. Mea te, se fia lava le ngun Fa'asamoa, ona o tūlanga whapena no o iloa ina, tūlanga whapena o ina mai o mātu e tea, whaina maua o fia. O le men ki lava ngā o le angu Fa'asamoa o le fia. Ai fia, le lei mo mea uma. Ai fia foi whaina loa tūstinga sātan te fia, whaina so sono te lato I mo lato o fia. O le angu Fa'asamoa foi, ilo o langa I Samoa, e whai lava mato lotu, tā lo le ono, whaina mato ma uso, ma loto whawhine whale, whai mato tarosanga, whawhtai lo tato tumawhangi mule ula whapena tuina mai. Ia, e ta tau lava te mato ono whatanu, ia mato lotu whale ainga, aso uma. Tanu malanga me ni Amerika, o whainga tā lava ono, te ngaruenga, to anga e whaingaruenga, ia, o te rewhai mea whaina, mo ngā loinga whatanu, ia lotu whale ainga,
O mea lava na o te misia lava Samoa ona e whawha mamaluina I tono lo nuu e te taula velo aina o na whatanuina tau lotu whare ainga. Mea na te whiwhia lava I Samoa o no lo nanga nuu I matula fon whapena suswane e te au malo ainga I matola tutupo e mola whiwhia.